Tacerɛit deg uṭṭun-is amenzu i waggur-agi n Remḍan, saḥa Remḍan-nwen, Remḍan amerbuḥ d aseɛdi. Kayedwen si tura alami d ttnaṣfa n wass, tzemrem ad tessiwlem u ad tefkem iseqsiyen deg uḥric-agi n ddin ɣer ula 26 12 90 41 12 90 44, am yal lǧemɛa. Lidu yid-wen Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, mi neqqar ṣbaḥ lxir, saḥa Remḍan-ik a Ccix. Axir fell-am a Nawal, axir wid ɛedda ttmessisen, saḥa Remḍan-nwen, saḥa Remḍan-inem kemm tani a Nawal. Tanemmirt-ik a Ccix. Uqbel ad neṭṭef isawalen imsefliden-nneɣ, awal kan, ad nawi awal ciṭ s tewzel ɣef Remḍan. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إن شاء الله، الجمعة مباركة، الجمعة وقدين يشدنا على رمضان. إن شاء الله ربي يبارك الكل ذي الوقت، يعني، يقرزن تيقولني ديتك ربي سبحانه، المؤمن، iwakken ad tent-ifares. Tagnit, justement, n Remḍan, شهر رمضان، شهر كريم، شهر عظيم، شهر، يعني, d aggur yefka-yas Rebbi azal di Lqur'an Lkarim, iṣubb-d awal-is, wagi d azal ameqqran, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. يعني, yefka-d Rebbi subḥanahu Lqur'an Lkarim-agi deg uggur-agi, icudd-it i wakken ad d-yini aggur-agi d aggur ay yesɛun aṭas n lbaraka. Lmumen ma yedɛu, Rebbi ad s-d-istajeb deg-s. Lmumen ma yusa-d ad iḍleb Rebbi ssmaḥ, Rebbi ad s-isemmeḥ. فهو شهر الغفران، شهر ma yella lɛebd, يعني, yeɣleḍ, yusa-d ituba ar Rebbi subḥanahu. Rebbi subḥanahu كذلك يتقبل توبته، axaṭer d ccehr n ttawba. U Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yettkemmil-d aṭas awal i icudden ar ɣur-s, lfeḍl, azal i yesɛa ccehr Remḍan, deg Remḍan, ṣṣawm, win yuẓamen, lḥadit akk ameqqran, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ذنوبه. يعني, win yuẓamen Remḍan s nniya, s lixlaṣ, yettraǧu Rebbi subḥanahu, wagi ad s-isemmeḥ Rebbi ddnub-is. Di lḥadit nniḍen, Rebbi subḥanahu yenna-k ihegga-d amekkan, tawwurt, ad ikcem seg-s di lǧennet, ala win yuẓamen. إن في الجنة بابا يقال له الريان، يدخل منه الصائمون يوم القيامة. يعني, يوم القيامة ihegga-d Rebbi amekkan, azal, i wakken ad kecmen wigad yuẓamen deg-s, wa tagi di lǧennet. Azal nniḍen ɣef ccehr Remḍan, lḥadit nniḍen: إذا، يعني، دخل رمضان، أول يوم من شهر رمضان، فتحت أبواب الجنان. Rebbi subḥanahu yetftaḥ-d tiwwura n lǧennet. وفتحت أبواب السماء، يعني, igenwan fetḥen-d di ccehr Remḍan. يعني, Rebbi subḥanahu yettqbal-d ddeɛwat. Yerna وأغلقت أبواب جهنم. Rebbi subḥanahu yeɣleq tiwwura n tmes. وسلسلت neɣ صفدت, anda di lḥadit nniḍen, الشياطين ومردة الشياطين. Rebbi subḥanahu, يعني, yettcuddu ccayaṭin, s lxuṣuṣ ccayaṭin, مردة الشياطين. Wigad i yettawin i wakken amdan ad ineɣ gma-s, neɣ, يعني, ccayaṭin imeqqranen, Rebbi subḥanahu yettcudd-iten di, يعني, di Remḍan, ad yeqqim akkagi, ربما أخطاء imecṭaḥ akka. كذلك yessawal-d, يعني, yiwen seg igenni, yeqqar-d: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أدبر أو أقصر. يعني, yeqqar-d, يعني, wagi yiwen ṣṣut seg igenni, yessawal-d i lmumnin i wakken ad d-aẓen di ccehr Remḍan, ad xedmen lxir. Ma d widak, يعني, i d-iwwin nniya wakken ad xedmen ccer, wigad-agi yeqqar-asen ṣṣut-agi s lqudra n Rebbi subḥanahu, yeqqar-asen أدبر, يعني, mačči d aggur nwen. Aggur-agi d aggur n lɣufran, d aggur n lɛibad, يعني, i yesɛan lxir deg wulawen-nsen. Ɣef annect-agi amdan, lmumen, s lxuṣuṣ, ilaq ma yella yesɛa cceḥna akked gma-s, ilaq ad d-yaẓ ar ɣur-s, ma yella akked arraw-is, ilaq, يعني, ad d-tuɣal ṣṣila n ṛṛaḥim, ma yella dderya akked lwaldin-nsen, ma yella yiwen d ameddakel, ma yella yiwen, يعني, yeɣleḍ, ma yella wigad-agi kul kadalika, d aggur i wakken Rebbi subḥanahu ad iqbel ccehr Remḍan, ilaq amdan ad d-yerr aḍar deg wannect-agi. Ayen yernan wannect-agi, amdan tani di ccehr Remḍan, ur ilaq ara ad, يعني, ad iffeɣ i ubrid, ama d akummerṣu i yella, ama di lxedma, ama ilaq ad yeṭṭef iles-is, xaṭer Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-d: من سابه، يعني, yiwen وهو صائم، فليقل إني امرؤ صائم. Ur ilaq ad yerr سيئة بسيئة, s lxuṣuṣ di ccehr Remḍan. I wakken Rebbi subḥanahu ad iqbel sɣur-s ccehr-agi, ṣṣiyam-agi, ad iqbel Rebbi i ṣṣiyam-nneɣ merra, ncallah. Tanemmirt-ik a Ccix. Nruḥ ad nuɣal s isawalen-nwen. Yella usiwel, alo, axir? Nadya, ṣbaḥ lxir. Ṣaḥa Remḍan-im a Nadia, seqsi-yi. Ṣaḥa Remḍan-nwen i merra, lǧumuɛa mubaraka. Tanemmirt-im. Mulac aɣilif, sɛiɣ isteqsiyen ya ccix, xas-ini ɛla xir fell-ak, barakallahu fikum, f wayen akk i txeddmem. Sin kan isteqsiyen a Nadia, bac ad nefk tagnit i kul imdanen ad d-ɛeddin. Asteqsi-inu amezwaru, ɣef wayen yeɛnan yiwen ma ad tneṣḥeḍ akka, f lemtel, yiwen ad as-tiniḍ txedmeḍ ass-a, f lemtel, m Lqur'an Lkarim, ma yeɣra yiwen Lqur'an Lkarim, yesɛa lḥasanat, kul ma yeɣra Lqur'an Lkarim, yesɛa lḥasanat acḥal i yeɣra. Ma nekkini teḍra-yi lḥaǧa, meḥsub ad tt-id-seqsiɣ f yiman-iw, qqimeɣ ad neṣḥeɣ yiwen, xaṭer yejbed-d awal, qqimeɣ ad t-neṣḥeɣ f wayen yeɛnan Lqur'an, qqareɣ-as ad tɣer Lqur'an, yelha d lḥasanat, yella yiwen ad iqqar Lqur'an, yettawi lḥasanat, di ṛṛafa ufiɣ-t d lɛebd ay yetttihi fell-i, yeqqar, meḥsub-ik, anda i tent-isers lḥasanat-agi, ma ɣef tayet-agi, ɣef tayet-agi, yettmayez fell-i. Ččuṛt, ma akken iɣaḍ-iyi lḥal, mulac aɣilif, a s-iniɣ i ccix, d acu i yezmer ad t-id-yini di lɛebd-a yilin akka. Asteqsi nniḍen, wis sin, ɣef wayen yeɛnan qiraat Lqur'an, Lqur'an di ccahr Remḍan, meḥsub-ik, nekk qqareɣ yal taẓallit, qqareɣ deg-s tlata rebɛa twerqay. Est-ce que yella, meḥsub-ik acḥal i yezmer bunadem ad t-iɣer Lqur'an deg wass, neɣ ad iɣer ayen umi yezmer? Ǧǧiɣ-awen lehna, ṣaḥa. Tanemmirt-im, tanemmirt-im, Nadia. Asiwel nniḍen, alo, axir. Muḥemmed. Axir? Axir a Muḥemmed. Amek? Axir, aql-ik srid, efk-d aseqsi-k a gma. Ur awen-d-selleɣ ara kan mliḥ, l'essentiel kan d-muddeɣ. Sinon, mbeɛd, nekk ad subeɣ as-iniɣ i ccix. Wala, est-ce que d leḥram neɣ d leḥlal, yiwet. Ma d leḥlal, ṣafi yiwen, ma yawi tawacult. Matalan, At Ḥesni Leɣḍa, ccḍiḥ d rrdiḥ. I gma yawi tawacult-nnes ar ṭṭaɛa-nnes kif kif. Wassalamu ɛlikum wa ṣaḥa Remḍankum. Ṣaḥit a Muḥemmed, tanemmirt-ik. Ṣaḥ. Asiwel nniḍen, alo, axir. Ɛli, ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen. Axir a Dda Ɛli, merḥba yes-k, ṣaḥa Remḍan-ik. Nawal. Ad testeqsiɣ akka ccix, nniɣ-awen nekk d amuḍin. Rebbi yecfa Dda Ɛli. Alo? Aseqsi-ik a Dda Ɛli, ak-d-isel Ccix Burebya. Ih, ccix, nniɣ-am-d nekkini d amuḍin, qqareɣ-awen-d acḥal aya akka. Alors, zik daymen ttruḥuɣ ɣer ttarawiḥ akka tameddit. Ass amezwaru n Remḍan mi ruḥeɣ, mbeɛd afeɣ-d iman-iw ɛyiɣ mliḥ. Nniɣ ad steqsiɣ ccix, tura ɣer lǧameɛ, lǧamuɛa, tella ṭumubil, ttawin-iyi, ttarran-iyi-d, ulac uɣilif. Ma dinna ttẓallaɣ s iɣimi, ttafeɣ-d iman-iw ɛyiɣ mliḥ. Ttarawiḥ, xilla deg-s Allah ibarek. Bac ad ẓalleɣ akka lɛica, ad d-uɣaleɣ, ttsetḥiɣ, wellah ad ttsetḥiɣ ad d-ffɣeɣ gar lɣaci-nni. D nekk aseggas iɛeddan ur ḥerkeɣ ara, aseggas ufiɣ ara seg uxxam. Tura nniɣ-as ad steqsiɣ ccix, ad s-iniɣ belli ɛeggu ttarawiḥ-nni, ɛeggu. Fhem-d aseqsi-ik a Dda Ɛli. Rebbi yecfa, ncallah. Ar tameddit, ncallah. Tanemmirt-ik, tanemmirt, iqqim-d akka yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu, nsell i tririt. Karima, ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen, axir a Nawal, axir i ccix, axir i Remḍan. Ṣaḥa Remḍan-im a Karima, seqsi-m a weltma. Ṣaḥa Remḍan-nwen akken ma tellam akk dinna. A Nawal, di leɛnaya-m daɣ ad steqsiɣ ccix, ssineɣ kan belli ssneɣ yiwen weqcic, isemmeḥ malgré steqsaɣ-t-id akka di Remḍan, u iweɛd-iyi, weɛdeɣ-t ɣef zzwaǧ, mi uqbel Remḍan-agi, ur ẓriɣ ma d cciṭan i d-iyi-ɣurren neɣ d acu, ssneɣ-t yani d aqcic yetturebban, ixḍa lmacakil, ixḍa ur d-ssukkseɣ, seg wasmi t-ssneɣ ur d-ssukkseɣ lekdeb, ur d-ssukkseɣ. Après tleɛb f lmux-iw yiwet, tenna-yi-d jerreb, ssawel-as di tilifun, sɛeddi-yas taqcict, ini-as belli ad d-taseḍ ad nemẓer, teẓreḍ est-ce que lɛebd-agi sérieux ɣur-m neɣ xaṭi. Après xedmeɣ-as-tt, yusa-d ar teqcict-agi, après yufa-yi-d d nekkini dinna, ur ẓriɣ ara est-ce que s-ttsemḥeɣ neɣ ur s-ttsemḥeɣ ara, d leɛnaya-k ad d-steqsiɣ ccix i d-yerra ɣef usteqsi-agi, ur d-nniɣ ṣaḥa Remḍan. Qqimet. Tanemmirt-im a Karima. Ad tesleḍ i tririt. Muḥend Usɛid. Azul a Nawal. Azul a Muḥend Usɛid, ṣaḥa Remḍan-ik. Ass-agi nbeddel nnuba ɣer ccix i d-nuɣal. Akka, ncallah ad tafeḍ i tririt n useqsi d-tsiwleḍ. Yiwen i d-fkan kra iseqsiyen, inek ur sɛiɣ ara ṣṣut yelhan, d ameddakel-iw, inek ini-as, nniɣ-as wellah ad asen-iniɣ. Akka, yelha d lxir. Aseqsi-ik a Muḥend Usɛid. Wagi yenna-yi-d ma yezmer Ccix Ɛebderreḥman akked Nawal ad yi-d-fehmen. Inek ma yili yemmut yiwen, Yenna-k ma yella yiwen di ddunit, d argaz neɣ d tameṭṭut, yenna-k ur t-ḥsiben ara. Yenna-k mi yemmut, yenna-k ad s-xeddmen, ad s-muqleḍ ttjur, akka, Allah, lewṣayef, yenna-k aṭas n lecɣal i s-xeddmen. Yenna-k dɣa ad ṣeggmen tameṭṭut-nni ccɣel tqubbet, ccɣel n wexxam. Yenna-k meḥsub est-ce que ma d-yini ma yeǧǧuǧ wayagi neɣ ala, ma d leḥlal neɣ d leḥram, neɣ acu ilaqen, neɣ acu ilaq ara. Yenna-k aseqsi wis sin, yenna-k ɣef igad-agi ad ttnayli imeɣban, akked tmeɣbatin, imaɛḍar igujilen, yenna-k mbeɛd ad iruḥ ad iẓẓal neɣ ad teẓẓal, est-ce que d leḥram neɣ d leḥlal, neɣ d acu i ilaq ad yexdem? Tanemmirt-ik a Muḥend Saɛid. Tesɛiḍ aseqsi nniḍen? Daɣen tis tlata, yiwen ad yerr iman-is akka, ad yettɛebbi d s idrimen, suya, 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 yenna-k icebbi Rebbi annect-agi ur ilaq ara, acu i ilaq ad d-yini ccix-agi deg wannect-agi? Semmeḥ-iyi, ur nefhim ara aseqsi wis tlata. Ɛawed kan aseqsi wis tlata. Aseqsi wis tlata, yeqqar meḥsub lɛebd, wagi yettɛebbiden imdanen wiyaḍ s idrimen. Meḥsub ata belli ma yella s idrimen, ẓriɣ ara yeɛni ulac i yebɣa ad t-yessiweḍ, neɣ acu ara t-yeḥseb, neɣ ata yebɣa ad k-d-yini, nekkini ad tmuqleɣ deg-sen, mačči d lɛibad imenṭaḍen, ur fhimen ara. Fehmeɣ-d aseqsi-ik a Muḥend Saɛid. Tanemmirt. Tanemmirt-ik, ṣaḥa Remḍan-ik, ṣaḥa lfaṭur-ik. Tanemmirt-ik. Asiwel nniḍen. Ṣaliḥa, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir. Axir a Ṣaliḥa, ṣaḥa Remḍan-im. Ṣaḥa Remḍan-nwen irkul ula d kunwi dinna. Tanemmirt-im. Bɣiɣ ad s-iniɣ, twalaḍ ass-nni lǧemɛa-nni iɛeddan, hedreɣ-as-in i ccix ɣef temsalt-nni inu gar-i d wergaz-iw. Ṣafi mi i d-yerra, i xaṭer yenna-yi-d ilaq ad teqqimeḍ akken ad s-thedreḍ. Nekkini kul ass d lehdur ara d iyi-d-yini. Acu d ssebba? Qqareɣ-as, nekk ẓriɣ iman-iw ṣfiɣ, ẓriɣ iman-iw, nniɣ-as ma yella wi d-yernan lekdeb fell-i, ma yella win akkagini, neɣ yella wacu tebɣiḍ, neɣ d, axaṭer faqeɣ-as lehlak mačči lehlak i yehlek. Yeqqar-iyi-d zeɛma si ɛad ad d-yini d lehlak, mi lehlak. Lukan d lehlak ad yekkes i yiman-is ad d-yettaẓ ɣur-i akken. Netta jamais ad d-yaẓ ar ɣur-i, yettagad leǧwareḥ-is amar ad s-fiqeɣ belli ḥaca ma yella wacu. Ṣafi, ur d-yettaẓ ara, mi ma neṭṭes akken deg yiwen umṭaḥ aseggas ayagini, ur d-yettaẓ ara, yettagad amar ad s-fiqeɣ, axaṭer imi i d-yeqqar zeɛma d lehlak, netta mačči d lehlak, ttfiqiɣ-as belli mačči d lehlak, ttwaliɣ leǧwareḥ-is, quand même. Tura, ur ẓriɣ ara, hedreɣ, hedreɣ, qqareɣ-as kkes-d acu s-nniɣ, nniɣ-as ma d agla d hewwu k-hwiɣ ara d-yini lukan ur yi-tehwiḍ ara, ur kem-ttaǧǧaɣ ara. Nniɣ-as ma d abɛaḍ i d-yernan lekdeb fell-i, ini-yi-d, ad ẓreɣ. Fhem-d aseqsi-m a Ṣaliḥa. Ih, ini-as i leɛnaya-m, am islam d ccix, am ger afsrid. Déjà, ccix-agi d win i d-yettɛeddin i tilifizyu. D win. Ini-as, xir, ini-as, ḥemmleɣ am imi tilifizyu, ini-as i leɛnaya-s i yi-d-iqenneɛ. Mi xas ula d tili xas, ay tamsalt-agi ggummaɣ ad tt-fehmeɣ, tceggeb-iyi seg wass-ayagi. Ad d-yawi taswiɛt lxir a Ṣaliḥa, weltma. Tamsalt-nni, bab, yemma, fkiɣ iṣurdiyen-nni n Remḍan, ma xas ad ten-fkeɣ, fkiɣ-ten ass-nni mi yebda Remḍan, ma xas. Fkiḍ-ten i yemma-m? Ad ken-iɛin Rebbi, i leɛnaya-m, ini-as ad d-iqenneɛ, amek i d tamsalt, acu ara xedmeɣ, ma s anfeɣ kan akkagi, xas ad iqqim, netta yeqqar-d lehlak, lehlak, tura faqeɣ-as mačči d lehlak. Faqeɣ-as i iman-is. Fhem-d aseqsi-m a Ṣaliḥa, weltma, tanemmirt-im. Ṣaḥit, ṣaḥa lfaṭur-im, d-yawi taswiɛt lxir. Siwel nniḍen, asiwel aneggaru deg uḥric-agi amenzu, sin akken nruḥ ad d-nerr akk iseqsiyen i d-neṭṭef a ccix. Yella usiwel, Sliman, alo, axir. Alo, ṣbaḥ lxir. Kamal. Axir a Nawal. Axir a Kamal. Ṣaḥa Remḍan-ik. Nekkini sɛiɣ yiwen useqsi. Ɣef win ur nettuẓum ara, yettqerrib-d ɣer ṭṭabla, itett akk ugad iẓẓamen. D amenzu ar ṭṭabla. Ṣaḥit a Kamal, ad d-nerr ɣef useqsi-ik. Qqimet kan yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Xaṭer ǧǧiɣ kemmleɣ. Aha, kemmel, asawaḍ ɣur-k. Asin ad d-serbin kullec, iskilɣ ad d-serbin, ɣer ɛellam ɣer yeččis neɣ ur itett ara. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Kamal, ṣaḥa lfaṭur-ik. Nruḥ ad d-nerr ɣef iseqsiyen a ccix, Nadiya tefka-d sin iseqsiyen. Tenna-k amdan ay yettenṣaḥen amdan nniḍen s Lqur'an a ccix, sini ɣer Lqur'an, taktabt n Ṛebbi telha, kul ma tɣer Lqur'an tesɛiḍ lḥasanat. Tenna-k netta yettmesxir ɣef lɛebd-nni yettenṣaḥen, lḥukm ccṛeɛ di temsalt-agi. I tazwara, yiwen ma yella yedɛu ar lxir, ilaq ara ad yefcel neɣ ad yekcem di, yani di lleɛba-agi, abadan. Fa, xaṣatan ḥaǧa n ddin. Ḥaǧa n ddin ad yili toujours sérieux. Mahma kan, fa ayɣer? Xaṭer ad d-yas lweqt Rebbi subḥanahu ad d-yehdu lɛebd-agi. Tagi d tamsalt am tin i yeḍran akked Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, كان يستهزأ به. Llan tmesxiren fell-as. Wten-t. Wten-t, qqaren-as wagi mačči d awal, wagi yesɛa akk lmeɛna, nekni awal-nneɣ yif awal-agi n Rebbi, akkagi i s-qqaren, mačči d yiwen, mačči d sin. Ad s-d-inin acu d-tewwiḍ akka, ad sen-d-iɣer laya, ṣṣura, mi netta ad sen-d-iɣer ṣṣura. Ur yettwali ara, yeẓra belli d Rebbi subḥanahu i yetteldin ulawen. Ad s-d-yeldi ul-is, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, amek yella. Jamais ad yessexdem l'hypocrisie, yani nnifaq, yani ad s-d-iwerri belli ula d netta yesseḥrec di temsal am tigi, ad yetmesxir, ad yekcem. Ala, yezmer yiwen ad yessusem, il n'est pas obligé, ma yella twalaḍ yiwen yedépassa la limite, neɣ acu, tzemreḍ ad tsusmeḍ. Tagi maɛlic. Ma yella d keččini, ulac ɣef wacu k-iɣaḍ lḥal. F ayɣer? Xaṭer-nni tenniḍ-d ayen yelhan, tesɛiḍ lḥasana ɣer Rebbi subḥanahu, tesɛiḍ lajer d Rebbi ad k-id-ifken, mačči d imdanen, mačči d lɛibad. Ulac nnabi illa stehzan s-is. Ulac. Sidna Nuḥ d amezwaru, asmi sen-yeqqar awal Rebbi subḥanahu, qqar-as, keččini telliḍ txeddmeḍ, ma d-yaḍ ncir, lluḥ, menuisier. Asmi ibennu, asmi ibennu winna. Ssafina-nni, ttaḍsan fell-as, ttaḍsan fell-as, ssafina di ṣṣeḥra. Di ṣṣeḥra, justement. Qqar-as, أصبحت نجارا بعد، أصبحت نبيا بعدما كنت نجارا. Nnas, ya keččini telliḍ txeddmeḍ kan, tuɣaleḍ d nnabi, ad d-tawiḍ awal n Rebbi akka kan, oui, llan يستهزئون به. Fa listihza-agi yettili, walakin yiwen ad ilaq ad yili fort de caractère, ilaq ad yesɛu ccexsiya, ilaq ayen i d-yenna d ayen yani yellan, bla ma yani yerfa. Xaṭer llan kra tura ad rfun. Ad k-id-iserfu yiwen ad terfuḍ. Non, ur treffuḍ ara. Keččini daxel tzemreḍ ad terfuḍ, ma ar ɣur-s ur ilaq ara. F ayɣer? Xaṭer ad txedmeḍ, amek i qqaren tura, lxedma yelhan, igerrzen. Lxedma, yani, ad d-teqqareḍ ayen yelhan. Ma ur tezmireḍ ara ad tsusmeḍ, amek i d-nnan lɛulama, ur tettɣimiḍ ara dinna, tḥebseḍ la discussion, ur tezmireḍ ara, akka kan ay yexdem yiwen, yesɛa laǧer ɣef annect-agi, ncallah. Asteqsi wis sin, Nadia Ccix, dima ɣef qiraat Lqur'an a Ccix, tenna-yak, kul ma beɛd taẓallit, teqqar tlata, rebɛa n ṣṣefḥat Lqur'an, amek acḥal amdan, acḥal i yezmer ad iɣer akka di Remḍan? Wagi yesɛa ara, yani, acḥal. Tecfiḍ nenna-d belli llan kra bɣan ad t-kfun, llan kra bɣan ad ɣren kan awal n Rebbi subḥanahu, yebɣa ad ixtem. Llan kra kini ttruḥu ɣer lǧameɛ, llant ttarawiḥ, ad tesla déjà dinna, yekfi acu tesla, atan ad tesla presque. Ma deg uxxam ad ɣra yiwet twerqet neɣ snat, tlata, nniṣf lḥizb, neɣ dagi ddin-nneɣ, ddin d yusr deg wannect-agi, s liser, kul yiwen ad ixdem ayen i s-ifka Rebbi n ṭṭaqa, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها, d lḥasana, d ssunna. Donc, dagi ulac ur nezmir ad s-d-nini, kul yiwen s ṭṭaqa-ines. Muḥemmed a Ccix, yenna-k a Ccix, d leḥlal neɣ d leḥram amdan ad yawi tawacult-is ɣer tmeɣriwin akka a Ccix, anda ad yella ad yessecḍeḥ leɣna, neɣ axir ttarawiḥ? Tura ma yella, tura da comparer, ur nezmir ara ad comparer. Ur nettcomparer ara yiwen n laxert, yak akka. Ḥasana. Yiwet d ddunit. Tura ma yella bɣa wagi ad d-nini belli kullec deg ddunit. Tella kan laxert. Yeɣleḍ. F ayɣer? Axaṭer Rebbi subḥanahu yenna-d, nnefs-agi, لابد من الترويح. لابد, yani, nnefs-agi تتنفس. Nnefs-agi, u ḥetta ddin-nneɣ illa ayen ay yilin di ddunit. Voilà, ula Leqbayel qqaren cwiya telwiḥt, cwiya terwiḥt. Wagi kul yiwen i t-ifhem. Llan kra i t-ifehmen belli cwiya telwiḥt, d talwiḥt-nni, ula d tinna, d talwiḥt-nni n Lqur'an. Kul yiwen amek. Walakin llan kra i ifehmen belli d tafekka. Tura, donc, ur nettcomparer ara laxert ar ddunit. الآخرة أفضل من الدنيا. أمر واضح. F ayɣer? Xaṭer ulac deg-s lmut, d winna i ifeḍḍel Rebbi subḥanahu. Lameɛna, aṭas n layat, aṭas n laḥadit, ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك. Yenna-yak Rebbi xdem lxir, xdem kada, walakin ddunit ur tezmireḍ ara ad tessineḍ nekkini, alors ulac lleɛb, ulac tameɣra, ulac kada, ulac. Ama wa xir n wa, ulac à comparer. Wagi d lḥasana n laxira, والآخرة أفضل من الدنيا, walakin ddunit yefka-tt-id Ṛebbi subḥanahu, axaṭer lɛebd-agi insan ṭabiɛi. Lɛebd-agi mačči d lmalayika i yella, mačči d lǧaneb ṛṛuḥi kan, lǧaneb n lɛibada kan i yellan. Ur yezmir ara amdan, ur yezmir ad yeɛbed Ṛebbi kan. Donc, yiwen tura iwala iẓul balak ṣalawat-ines, u iruḥ ar tarawiḥ, iruḥ anda nniḍen, ur tezmireḍ ad s-tiniḍ d leḥram. Ad s-tiniḍ ur ilaq ara, ur tettruḥuḍ ara, ad teqqimeḍ kan akka. Tura yeqqim ay d-yenna ad ruḥeɣ ar tmeɣra ad xedmeɣ lmaɛaṣi, ad sweɣ neɣ ad xedmeɣ akka, s-tiniḍ winna d leḥram, ama di Remḍan, ama mačči di Remḍan. Ayen iḥram, الحرام بين والحلال بين. Ma yella d tameɣra, amek i d-yenna netta, i d-yezwar awal, yewwi tameɣra, eh ben, timeɣriwin, obligé ad ilint, ama même ad tekkseḍ lxiq, akka ad truḥeḍ ar lmunasaba, akka ad tawiḍ tawacult-inek, ur tezmireḍ ad s-tiniḍ i yiwen leḥram, ur ilaq ara. Tamsalt-agi, xaṭer nehḍer-d aṭas fell-as. Tamsalt, yeɛni, n lɣina-agi, lɣna, neɣ tamsalt-agi, kada, ulac l'aya i d-yettḥerrimen annect-agi. Ilaq yiwen ad iẓer annect-agi. Ulaḥ d l'aya i d-iqqaren ur ilaq ara akk timsal-agi. Axaṭer yella di zzman n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ama d ddef, ama d tameɣra, ama d tameɣra anda Ṛṛasul iqqar-d ilaq ad d-tban belli d tameɣra. Tura ma yella lakin di dépassement-agi, yezmer yiwen ad ak-yini ad nessenqes cwiya n dépassement-agi yellan, kada, ad nesqeɛd kra lumuṛ, et ainsi de suite. Mais ma yella en général, yiwen yewwi tafamit-is, tawacult-is ar ttarawiḥ ad yawi laǧer, yesɛa aǧer ɛaḍim ar Ṛebbi subḥanahu, yesɛa lḥasana, شهر رمضان شهر العبادة, wagi atan amr waḍeḥ, d ayen ibanen, lameɛna ma yella amdan yewwi tawacult-is, ur kksen lxiq, neɣ iwala yiwwas yumayen, iruḥ ar ttarawiḥ, mbeɛd iruḥ kada, kul ur nḥekkem ara ɣef yimdanen, ilaq lɛebd ad iwali iman-is, ur ixeddem ara tiberkanin timeqqranin, ad yekkes lɣiba u nnamima, qala di شهر رمضان, ur yeskiddib ara, ad yeṭṭef iman-is di lexlaq, ssuluk, kada. U ɣef-as i Ṛebbi subḥanahu netta iḥasben imdanen. Ɛli a ccix, d Ɛli yenna-k, as-nessaram s ccfa, yenna-k, Remḍan a ccix, yenna-k, yufa-yi-d ɛyiɣ, yeɛya ciṭ, yehlek. Yenna-k, ttarawiḥ, yusa-d ciṭ ẓẓay a ccix, yehlek, yeɛya. As-nini ad iẓer deg uxxam kan, ad iẓer deg uxxam, ayen i yezmer, ma yella snat n rrekɛat, wagi nnaṣiḥa as-nefk, yeɛya, lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, bac d'abord, ad s-d-ifk Ṛebbi ccifa, ad s-d-ifk Ṛebbi tazmert, ad s-d-ifk Ṛebbi afud i wakken ad yernu ad iẓẓal. Lameɛna yella lḥadit i yessefraḥen yiwen ma yili si zik yettruḥu ɣer lǧameɛ, mbeɛd ur yezmir ara, Ṛebbi subḥanahu ad s-ifk laǧer ula ma yella yeẓẓul s iɣimi, axaṭer yella yettẓalla s ibeddi zik, alamma asmi yuɣal ur yezmir ara, fa Ṛebbi subḥanahu ad s-ifk laǧer ameqqran, amzun mazal yettẓalla s ibeddi. Ad s-ifk, amek qqaren kagi tura, lḥasana tameqqrant am zik. Voilà, ama ttarawiḥ mačči d une obligation, mačči d lferḍ, d ssunna, yiwen ma yeẓẓul zik d lqiyam i yellan, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella ixeddem qiyam weḥd-s, mačči même pas, yeɛni, ɣef tikkelt. Mbeɛd ṣṣuḥaba msefhamen di zzman n Sidna Ɛumar ad tt-rren umi neqqar ttarawiḥ. Ma zik d yiwen yettẓalla weḥd-s akkagi, yernu d qiyam lleyl i yellan, d ttahajjud, donc ula d netta yezmer ad yeẓẓal deg uxxam, am tmeṭṭut kif kif, ma testeqsa-d deg uxxam, tezmer ad teẓẓal, xaṭer laṣel-ines d ttahajjud, d ṣalat lleyl, i s-qqaren qiyam lleyl, u qiyam lleyl, c'est-à-dire win yeẓẓallen deg yiḍ, ad yeẓẓal weḥd-s, maɛlic, ijuz, akkagi yella à l'origine. Ttarawiḥ-agi ur llant ara si lbidaya n l'amr. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad d-iffeɣ ad yeẓẓal, mbeɛd ad d-asen ṣṣuḥaba ad ẓẓallen yid-s. Nruḥ ar useqsi nniḍen, ccix, Karima. Karima tenna-k ssneɣ a ccix yiwen n wemdan, tenna-k msefhamen, tewɛed-it, iwɛed-itt s zzwaǧ. Tenna-k jamais kkseɣ-as-d lekdeb a ccix, tenna-yak tamdakelt-is, tenna-as i wakken ad teseyyiḍ a ccix, ad tessiwleḍ. Temsefhamen ad temlal yid-s, lameɛna d taqcict nniḍen, mi iruḥ yufa-tt d taxḍibt-is. Taxḍibt-is. Fi lḥaqiqa, nekkni ddin la ḥilata. Ilaq ad txedmeḍ lḥila. Xaṭer lḥila, ayen kan tzemreḍ ad t-id-tesseɣliḍ i lḥila. Tfehmeḍ ay anawal, u linsan ḍɛif. Linsan ḍɛif, amzun txedmeḍ i wakken ad yeɣli di, ur ilaq ara ad ixdem akka. D'abord, lmumen ur ixeddem ara akka. Lmuminu ur ixeddem ara akka. Xaṭer yeẓra bi ay insan yumkin yexṭa, ad yeɣleḍ. Tura kečč twaliḍ yiwen yebɣa ad yaker, mi mazal as-theggiḍ amek ad yaker? Abadan. Ad twaliḍ yiwen yebɣa ad yesyiddeb ɣef wayeḍ, as-d-theggiḍ, yeɛni, lwaqeɛ, amek i qqaren akkagi tura, i wakken ad yeskaddeb. Abadan. Ula lmumin ilaq ad yili ur yesɛi ara lḥila. Xaṣṣatan di lemsala am tagi. Axaṭer atan tura tendem. Twalaḍ amek? Au contraire, l'islam iqqar-d, ma yella twalaḍ yiwen yeɣleḍ, ilaq ad teṣreḍ. من ستر مؤمنا في الدنيا ستره الله يوم القيامة. Ad teṣreḍ lmumen wagi, ma yella twalaḍ yeɣleḍ, ad teṣreḍ. Axaṭer keččini txedmeḍ akka, azekka ad k-xedmen akka. Keččini ass-agi tferḥeḍ yiwen mi yeɣli, tferḥeḍ mi d-yettwafḍeḥ, azekka kečč ad tettwafḍḥeḍ. Tagi qaɛida di ddunit. Ur tetteffɣeḍ ara arama tewwiḍ ayen i tebɣiḍ n ccer i umdan-nni. F annect-agi, lmumin ur ixeddem ara akkagi. Contraire, ilaq ad s-yini daymen, u tura, yelha yiwen ad iẓer amdan amek iga di lxiṭba. Est-ce que d lmabadi-ines akka? Lmabadi ad d-inin la, wagi d lɛebd lɛali, kada, kada, mais yezmer ad iɣleḍ. Lmuhim ad yissin ṣṣifat n yiwen. Ṣṣifat-agi ilaq ad tissineḍ di lxiṭba. Ama d les pièges ad nxeddem, akka wakka, tura yekcem-itt ccek, ula d, bien sûr, axaṭer nettat i d-iskecmen lḥila u ccek, ikcem-d cciṭan di temsal-agi, nettat mazal-itt di lxiṭba, ula qqar annect-agi, amdan axaṭer yezmer ad iɣleḍ, wala Rebbi subḥanu ur yesɛan ara, netta lkamal, ur yesɛi ara nneqs, mačči lmeɛna-ines wagi d amdan n dir, abadan. Mačči iruḥ ad iɣleḍ yiwen, ça veut dire ad s-txedmeḍ la croix. Nekkini, ula d netta tezmer ad truḥ ad teɣleḍ, tɣur cciṭan. Donc, ad s-nexdem akkagi. La. Donc, tagi kina, à mon avis, yiwen yesmeḥ, snin yesmeḥ, ama gar-asen, yeɛni, ad msamaḥen, snin, ncallah, ad neldi, ncallah, tawwurt amek ilaq, ad nṣeggem mliḥ iman-nneɣ, u ad kemmlen, ncallah, f iman-nsen. Nruḥ ar useqsi wis xemsa, Ccix Muḥ d Usɛid, yenna-k a Ccix, yefka tlata iseqsiyen, yenna-k ɣef imdanen, argaz neɣ d tameṭṭut, ma d yili yedder ur s-ttarran ara lqima a Ccix, yenna-k ma d yewweḍ leɛfu Rebbi, timeqbert-nni-ines ad tt-rren ccɣel, ama ccɣel d taqubbet a Ccix, s la faïence, ḥukm ccreɛ di temsalt-agi. Netta yebɣa ad d-yini belli amdan ur s-ttaken ara azal, ma yemmet ad s-xedmen azal, ma yemmet ur yesɛi ara azal. Ur yesɛi ara azal ma yemmet, yuɣal ddaw lqaɛa. U ilaq ad d-yini yiwen akka, tid-tẓureḍ n ṣṣeḥ, ad s-tedɛuḍ, mais akk acu ad s-txedmeḍ akk, yeɛni d zzyada ur t-id-tenfeɛ ara. Donc yiwen azal-is asmi tili ṛṛuḥ di tfekka-ines. D ṛṛuḥ i d azal, mačči d tafekka. Tafekka d Rebbi ad tt-yekkes, ad yuɣal, yeɛni d iɣsan ad d-yeqqimen, ma d ṛṛuḥ daxel tfekka, d tinna i d nnefs, d tinna i d-yenna Rebbi: "ولقد كرمنا بني آدم". D tinna i ikerrem Rebbi, yefka-yas lɛezza. D linsan, ma yili s ṛṛuḥ-ines, ma yili s leɛqel-ines, ma yili s lefɛal-ines, ma yili ad tesleḍ ṣṣut-ines. Ɣef annect-agi amdan ilaq ad s-yefk lɛebd lqima, ma yili yedder. Ma yili yedder, d lḥayat ddunya, lḥayat-ines i yesɛan azal. Lḥayat-ines ilaq, dinna ilaq amdan ad ibedd fell-as. Ɣef i qqaren, par exemple, yiwen yesɛa lwaldin, acu k-yini? Ad k-inin, faṛes tagnit uqbel ad ruḥen. Mačči arma ruḥen. Ma ruḥen keččini, truḥ ad sen-tawiḍ, acu ad sen-tawiḍ ɣef uẓekka-ines, acu ad yenfeɛ? Ur yettenfeɛ ara. Tesɛiḍ yemma-k kifkif, tesɛiḍ tameṭṭut kifkif, tesɛiḍ dderya kifkif. Yiwen ad yefk lqima, ad yexdem lxir, ad ibedd. Ma yeɣleḍ, ad iḍleb ssmaḥ. Aql-aneɣ di ccher n lɣufran u ssamaḥ. Win ixedmen akkagi yeɣleḍ. Ur yesɛi wala meɛna, truḥeḍ ar uẓekka, iwakken zeɛma ad d-twaliḍ belli aql-ik tbeddeḍ, abadan. Ad d-inin medden ẓran amek telliḍ di ddunit, aṭas medden ẓran. Ẓran amek win ibedden ɣef umdan, ama yettili-yas, ama d ameddakel, ama d dderya, ama ẓran. U Rebbi sebḥanu yeẓra, yettwali, ɣef wacagi wagi d leɣlaḍ, ur ilaq ara amdan ad iɛḍi deg-s, axaṭer ad yuɣal ad yendem, ad iẓer belli acu ixeddem akkagi, ur yesɛi ara vraiment lmeɛna. Yeqqim-d yiwet lḥaǧa ad tt-ixdem, ma d lɛebd ṣṣaleḥ, ad s-ixdem ddeɛwa, ddeɛwat lxir. Fagi Ṛṛasul yenna-d: "وولد صالح". Lwalad ṣṣaleḥ d winna ay yedɛun i lwaldin-ines. Aseqsi wis sin i d-yefka Muḥ d Usɛid a Ccix, yenna-k, win amdan ay d-yili yettẓalla, yettuẓum, lameɛna itett lḥeqq imeɣban, imeɛḍar a Ccix. Acu s-tenniḍ i umdan? Tagi min lkabair. Tagi mačči d tamecṭuḥt, ad teččeḍ, yeɛni, lḥeqq, azrif, yeɛni, n umeɣbun, neɣ n ugujil, neɣ win, yeɛni, ixuṣṣen, wagi min lkabair. Même l'aya ɣef win i yeččan lḥeqq ugujil. Neṣṣeḥ, wagi netta wayen kan yenna-d netta ɣef lfaqir walmiskin, win ur yesɛan ara, am lfuqara, wagi, lmuhim, win ay yeččen lḥeqq n wayeḍ, فإنه يأكل في بطنه نارا, i d-yenna Rebbi ɣef ugujil, lameɛna, lmeɛna yiwen. D times ay yečč yawm lqiyama. Ṣafi, min lkabair, lḥaǧa d tameqqrant, ad teččeḍ, ad tẓalleḍ neɣ ur tẓalleḍ ara, ur t-yettenfaɛ ara. Fayɣer? Axaṭer Rebbi sebḥanu, taẓallit gar-ak akked Rebbi sebḥanu. Lameɛna tamsalt-agi d tamsalt gar-ak akked imdanen. Donc, lɛibad-agi mu teččiḍ lḥeqq-nsen, yawm lqiyama, ad ḍelben lḥeqq-nsen, amek i d-yusa di lḥadit. Yawm lqiyama, Rebbi subḥanahu, ila umekkan meqqar lqenṭara, qabla ṣṣiraṭ lmustaqim, anda ad yessemlil kul sin, anda sɛan lmuckil, s-nini d'abord, msefhamem. D'abord, ilaq wagi ad yefk i wa, yeɛni ad yili lḥisab bayna nnas. Ah oui, la ḥisab bayna nnas, ad ten-yesseḥbes Rebbi subḥanahu. F annect-agi, win ara yawin lḥaǧa, yawm lqiyama, ad iḥaseb fell-as, u yawm lqiyama, illa lḥadit n lmuflis, inna-yas, أول من يقضى به يوم القيامة، من يقضى عليهم يوم القيامة, inna-yak, رجل, ad d-yawi Rebbi argaz, inna-yak, rajul-agi تصدق وصام وزكى وحج, ixdem akk libadat. Inna-yak, ولكن ظلم هذا وأكل مال هذا وشتم هذا وقذف هذا. Ixdem tixeṣṣarin. Tayuẓẓal, iẓam, iḥuǧ. Yiwen yewwi-as idrimen-is, yiwen yewwet-it, yiwen yergem-it, yiwen kada. Inna-yak, فيعطي هذا من حسناته وهذا من حسناته. Inna-yak, kul yiwen mbeɛd ad yettferriq ayen i yesɛa, ayen i d-ijmeɛ n lḥasanat s lɛibadat. Xaṭer lḥasanat-nni wwit-id tẓallit, walakin lḥasanat-nni ad t-tifk i widak-nni i yeḍlem. Inna-k, هذا من حسنات. Inna-k, arama ur d-tettɣimi wala ḥasana. Akken i lɛibadat-agi ma tekfic. Safi ur tettkafin ara yawm lqiyama. Ad yesɛu akridi. Inna-k, ad d-qqimen wiyaḍ s-qqaren ula d nekni ḍelmen-aɣ. Wali ḍulm. Ḍulm ḍulumat yawm lqiyama. Inna-k Rebbi subḥanahu ad sen-d-yini, mala fkem-as sayyi'at-nwen. Ad yuɣal di moins. Ila di zéro, ad yuɣal di moins. Ad iṣub ddaw n zéro. Ad yuɣal moins sayyi'a, moins snat, moins tlata. Axaṭer ttaken sayyi'at. F annect-agi wagi mu semman lɛulama al-muflis, ḥadit al-muflis. Yeɛni taẓallit, Remḍan, lɛacur, lḥeǧ, ur nfiɛen ara win iḍelmen imdanen. Twalaḍ amek? Wagi mačči kan taẓallit, tan kini newwi-d lḥadit, amek yella swaswa. Wagi ḥadit qqaren-as d'ailleurs lɛulama ḥadit al-muflis. F annect-agi laxlaq yawm lqiyama, أثقل ما في ميزان المؤمن يوم القيامة هي الخلق الحسن. الخلق الحسن. Lmizan akk yeɛni iteqlen d win yeɛni iles-is yeɛni yettak-d ala ayen yelhan, ifassen-is ayen yelhan, iḍarren-is leḥḥun ar anda yelhan. Yeɛni win ixeddmen lxir, win yeɛni yesɛan ssuluk, yesɛan laxlaq, yesɛan ladab, win yettqadaren, win yefkan yeɛni azal i yimdanen. Aseqsi wis tlata d-yefka Muḥ d Usɛid, a ccix, inna-k amdan yettɛebbiden, win yettɛebbiden imdanen s idrimen-is. Ih, tura ma yella iqsed-d belli amdan, yeɛni, ad yuɣal medlul, ad idel iman-is ɣef yiwen i yesɛan idrimen, ḥram. Nqas yettcit-as. Ccit-as, ccit-a. Ḥram, ḥram ad ixdem akka. F ayɣer? Xaṭer yesɛa lkarama. Rebbi ikrem-it, ad nuɣal ar tin akken n listiɛbad. Ad yuɣal lɛebd, donc d lɛebd. Ad yuɣal d ikli ar imdanen. Ḥram annect-agi. Xaṭer Rebbi isuffeɣ-d imdanen asmi llan, justement, d iklan, isuffeɣ-iten-id. Ini-asen ḥram annect-agi. تحرير رقبة، تحرير رقبة. حرر العبيد. Yefka-yasen azal. Mačči s idrimen. Au contraire, llan ttaɣen tilelli-nsen s idrimen-nsen. Ttaken idrimen-nsen wakken ad sɛun tilelli. Wagi mu neqqar nekni, yeɛni, lmukataba, ad iruḥ ar win i t-id-yewwin, ad s-yini acḥal idrimen i wakken ad nesɛu. Lislam yewwi-d annect-agi, yessufeɣ-d imdanen i wakken ad ffɣen s listiɛbad-agi. Ulac listiɛbad-agi. لا ركوع ولا سجود ولا خضوع إلا لله. Nekni ur nrekkeɛ, ur nseǧǧed, ur nɛebbed, ur nettugad ala Rebbi subḥanahu. Tagi d liman. Iman-agi ilaq ad yili lmumen. Lmumen akka ilaq ad yili. Axaṭer d Rebbi d rrezzaq, d Rebbi i yettaken, d Rebbi i yettekksen. Atan l'aya waḍḥa deg wannect-agi, surat Ali Ɛimran. قل اللهم مالك الملك. Rebbi d agellid igelliden. قل مالك الملك يؤتي الملك من يشاء. Rebbi ad ifk lmulk i win yebɣa, i win yebɣa. يؤتي الملك ممن يشاء وينزع الملك ممن يشاء. Ad ikkes cci i win yebɣa. Ass-a yesɛa, azekka ur yesɛi ara. ويعز من يشاء. Ad ifk lɛezza win yebɣa. ويذل من يشاء. بيده الخير إنه على كل شيء قدير. Ya Rebbi subḥanahu, kulci d netta. F annect-agi wacu? Dell iman-ik i Rebbi subḥanahu. Wagi yeǧuz. Ad d-tiniḍ, ad dleɣ, ah oui. Ma d as tẓalleḍ, ad tseǧdeḍ, ad tettruḍ, ad s-tiniḍ i Rebbi aql-i uɣaleɣ-d ar ɣur-k, aql-i efk-iyi-d, ur sɛiɣ ara, kada, winna yelha. Nekni عباد الله. Exact, swaswa. D ayen ibanen, yeɛni. Nruḥ ar useqsi n Ṣaliḥa Ccix, tefka-d aseqsi-s ddurt iɛeddan, akka aɣbel i yellan gar-as gar wergaz. Tenna-k, Ccix, tɛekkdeɣ belli ur yesɛi ara lehlak, netta s-iqqar helkeɣ. Acu tenṣḥeḍ weltma-tneɣ Ṣaliḥa? Tamezwarut, ur nezmir ara ad d-nini wagi mačči d lehlak. Xaṭer nek, mačči d ayen i d-ibanen ɣef leǧwareḥ-is, lehlak-a balak mačči d ayen i d-ibanen. Non, tebɣa ad d-tini au contraire belli iban-d belli yehlek min ḥayt leǧwareḥ, akkagi i tebɣa ad d-tini. Lmuhim, tebɣa ad d-tini belli mačči d lehlak akkagi organique, walakin d lehlak en général. Pourquoi ? Parce que lehlak-agi, aṭṭan yezmer ad iwet leɛqel, leɛqel ma yella, il influe ɣef les organes irkelli. Ɣef annect-agi, nekk ad waliɣ d'abord d lehlak. Ḥaǧa yellan ara yiwen normal, mačči ṭabiɛi, yella ara ṭabiɛi, u yella ara naturel, ibeddel par rapport amek yella, yella ɣef ayɣer. Yella, u yezmer ad yili kul ḥaǧa tesɛa ssebba-ines. Tesɛa ssebba-ines, u yebɣa ad d-yini neɣ akka, da, tura nettat tenna-d est-ce que teǧǧa akkagi leɛmer. Maɛlic, ad teǧǧ cwiya akka leɛmer. C'est possible. Qqaren-ak fi baɛḍ aḥyan lweqt juz'un min lɛilaǧ. Nettat ad teṣber, u ad teǧǧ cwiya lweqt, yezmer ad yili, ncallah, d ddwa. Ma teǧǧeḍ yiwen merra merra ad yettu lamer-nni-ines, yezmer ad d-yuɣal yeḥla. Yezmer. Fiɣer xaṭer am amdan ma iwali iman-is, kečč ad s-teqqareḍ thelkeḍ, netta yettarra iman-is yehlek, lehlak kan yettarra deg uqerruy-is kada, ad yeqqim akkenni yuḥel ara. Mais ma yella teǧǧiḍ-t, yettu. Qqaren-ak tettu lehlak, ad k-yettu. Ad tettu cwiya lamer-agi, madam ur tt-iṭurru ara, ad tettu agi, lmuhim attan deg ugergaz bien, ad tɛic akked-s, ad teṣber, nettat ad teṣber, u ad tefk cwiya lweqt, kra, ama d-nini aggur, sin, tlata, balak ncallah ad d-iban, u même temps ad tettu lamer-agi, ur thedder ara akked-s lamer-agi, anef-as ad tehder ɣef kullec, à part lamer-agi, ncallah ad yili d ddwa, lweqt, qqaren-ak lweqt, xaṭer fi baɛḍ aḥyan d aḥric n ddwa, ad teǧǧ ncallah Rebbi, u tedɛu Rebbi sebḥanu tani, yak Rebbi sebḥanu yeqqar-ak, s lxuṣuṣ aql-aɣ di Remḍan, udɛuni astajib lakum. Rebbi d-yennan, yenna-k refdet ifassen, dɛum-iyi-d. Inna Allaha yastaḥi an yarudda yadayn ṣifran. Rebbi yestḥi ma yerfed imdan ifassen-is, ur s-d-yestajab ara. Ḥaya'an, yastaḥi. Fa lɛebd ad yerfed ifassen-is di Remḍan-agi, ad yernu ad yedɛu, i wakken Rebbi ad t-id-icfi, ncallah. Tefka-d asteqsi wis sin Ṣaliḥa Ccix ɣef yemma-s, Ccix mi yessufeɣ idrimen ɣef yemma-s deg umensu n, Maɛlic, tagi d lfidya. D lfidya, tessufeɣ-iten, kra qqaren-ak ilaq ad d-ikcem Remḍan, bac kan ad ilin cudden ar Remḍan, deg wass amezwaru, balak iḍelli neɣ send iḍelli, tessufeɣ-iten, ncallah, wwḍen, ncallah. Wwḍen. Kamal a Ccix, yenna-k a Ccix Kamal, yenna-k d acu ad d-tiniḍ, seqsi aneggaru, yenna-k d acu ad d-tiniḍ deg umdan ur yettuẓum ara Ccix, netta d amenzu ɣer ṭṭabla. U yenna-yak ma ilaq, ma iǧuz, ma ilaq a Ccix ad tesservi akka lmakla neɣ ala? Tamezwarut ilaq ad nẓer ɣef ayɣer, ilaq ad t-nenṣeḥ. Dagi ilaq nnaṣiḥa. Dagi ilaq nnaṣiḥa, yiwen yeɛni ur yettuẓamen ara, ulac ssebba. Neẓra belli tagi maɛṣiya, seyyi'a deg uxxam, ilaq yiwen ad iẓer pourquoi. Anwi d amezwaru? D les parents, d les parents, nutni i d lmes'ulin fell-as, sinin ɣef ayɣer, t-neṣḥen, min bab nnaṣiḥa, mačči d aforsi, mačči, sinin ɣef ayɣer ur tettuẓameḍ ara. Ṣṣawm-agi d lferḍ, d lwajeb, kada. Ma yella ur yettamen ara s yis irkulli d tamsalt, ur yettamen ara akk. Ma yella d istihza, i yestehza, sinin ɣef ayɣer. Est-ce que ur tezmireḍ ara, neɣ ma ad ruḥ ad tessewweḍ spécialement, ur ssewwayeɣ ara spécialement i wannect-agi. Abadan. Win ur yeččan bla, yeɛni, ssebba ur ssewwayeɣ ara anawal. Ma bɣa ad iseww, ma yusa-d iseww, ma yusa-d yečča neɣ acu dinna, d tamsalt weḥd-s. Ma nekkini nniya-inu, ama d yemma-s neɣ d weltma-s neɣ ca, neɣ tagi, yeqqim-d gar argaz akked tmeṭṭut, dinna d tamsalt nniḍen. Fiɣer xaṭer yezmer argaz ur yettuẓam ara, sini tmeṭṭut-is, bessif ay d-tessewweḍ. Tagi tesɛa le choix. Tesɛa choix, yezmer ad tt-iwet, yezmer ad tuɣal tamsalt d tameqqrant. Tagi d tamsalt nniḍen, axaṭer llan izerfan gar argaz akked tmeṭṭut. Ma yella d lwaldin ar dderya, dagi atan d ayen ibanen. Ur ssewway ara, yeɛni, i wakken ad yečč Remḍan, ur tettcarak ara di seyyi'a-agi. Ma yusa-d yečča, yečča, iba, ur zmireḍ ad tmenɛeḍ, wagi xaṭer yewwi, iḍur ala iman-is, iḍur iman-is. Xaṭer yečča ara dinna, ad d-yeddem deg ufriji, ad yečč, ad iruḥ, ad yaweḍ akin, ad yeffeɣ, kuni, on peut pas an utiliser, ur neqqar l'ikrah di ddin. La ikraha fi ddin. On peut pas forcer les gens à l'ibadat. Impossible. Ama d taẓallit, ama d Remḍan, ama. Nṣiḥa kan. Nṣiḥa kan, d awal aẓidan, kada cwiya cwiya, Rebbi ncallah ad t-id-yehdu, ad d-nini tani lhidaya. Daymen, Rebbi yehdi ma xleq. Aseqsi nniḍen ad t-id-neṭṭef a Ccix s isawalen-nwen, dima ulac 29 12 90 41, 12 90 44, akka yid-wen alammi d 12 n wass, dima Ccix Burubya. Akka i yellan yid-neɣ, tadwilt tacerɛit. Yella usiwel, alo, axir. La Ṣaliḥa d-yuɣalen a ccix. Axir a Ṣaliḥa. Axir, lɛafiya, lxir. Axir a Ṣaliḥa. Semḥ-iyi, ddiɣ anda. Xaṭi, xaṭi, la lmendad-nwen. Nniɣ-am tamsalt-nni i d-yerra s lexbar. Yenna-yam ccher, aseggas ayagi. Ih, ur tessefhameḍ ara, ur s-tenniḍ ara belli aseggas ayagi-nni, aggag. Yerna i d-yini ɣef taẓult mi Remḍan-agi, ma xas ttarra ad rreɣ neɣ ur ttarraɣ ara. Akkagi. Tanemmirt-im, Ṣaliḥa. Ɛelǧiya. Alo, azul a weltma Nawal. Axir a Ɛelǧiya, azul, ṣaḥa Remḍan. Burbiya. Azul fell-am. Ṣaḥa Remḍan-nwen akk, Remḍan twacult-nwen. Ncallah ad nuẓam ṣṣeḥḥa d lehna. Ncallah lɣaci ad uẓamen s leǧwareḥ-nsen, mačči s uɛebbuḍ-nsen, parce que qu'est-ce qui se passe sur le terrain di Remḍan, vraiment, c'est terrifiant. Donc, a ccix, bɣiɣ ad k-poser des petites questions. La fois passée, mi d-tenniḍ ɣef qiyam lleyl. Thedreḍ ɣef qiyam lleyl akked ttarawiḥ, ma d ur yezmir ara ad ixdem ttarawiḥ, ad tent-ixdem deg uxxam. Nekkini, je faisais autre chose, ẓriɣ est-ce que c'est faisable. Xeddmeɣ qiyam lleyl. Qiyam lleyl, c'est minuit, c'est 12. Ama avant le fajr, ça dépend. Ma qqimeɣ deg uxxam, azekka-nni ur xeddmeɣ ara, je veille. Mais quand je travaille, je peux pas veiller. Donc, selon les horaires, xeddmeɣ akked Lqur'an. Je ne sais pas qu'est-ce que vous en pensez par rapport à ttarawiḥ-agi d-qqaren. Et aussi, est-ce que, puisqu'on travaille, on est tout le temps à l'extérieur, est-ce que ma nxeddem qiyam lleyl-agi, ma nettferriṭ tiẓallit-nni-nneɣ, est-ce que tezmer ad tcompenser? C'est-à-dire, zemreɣ ad d-hedreɣ un petit peu sur le rôle du qiyam lleyl, est-ce que tezmer ad tcompenser, tcorriger les erreurs-nni nxeddem dans la vie, et aussi ma nettferriṭ taẓallit, et aussi tella temsalt i iceɣben, nekkini, quand j'avais commencé ma prière, allô? Nsellem-d a Ɛelǧiya. Mi commencé taẓallit-nni, commencé à 15 ans. Parce que là, sur l'autre, ḥefḍen di l'école, donc, avant la puberté, qqaren-d ilaq ad tɣermeḍ tiẓalliwin-nni. Donc, puisque je suis tout le temps à l'extérieur, à chaque fois mi ruḥeɣ ad ɣermeɣ, tettuɣ amek ara tent-ɣermeɣ. Ur ẓriɣ est-ce que ad ɣermeɣ les années-nni mi tent-ɣermeɣ, tettuɣ-tent. Est-ce que ma qqimeɣ deg uxxam, ad rnuɣ nnawafil? Et est-ce que qiyam lleyl-agi yezmer daɣen ad d-ikcem deg uɣram-agi n tẓallitin? Fehmeɣ asteqsi-im a Ɛelǧiya. Ṣaḥa Remḍan-im, ṣaḥa lfaṭur, di lehna. Nru kan asiwel yiwen kan a Sliman, yeqqim aṭas n lweqt, akked Ḥmed, ṣbaḥ lxir. Ḥmed, Ḥmed Gazin. Merḥba yes-k a Ḥmed, asteqsi-ik. Fell-awen. Axir, ṣaḥa Remḍan-ik, asteqsi-ik a gma. Bɣiɣ ad sqasiɣ. Atin i ak-d-isel Ccix Burbiya. Anɛam. Anɛam. Anɛam, ad k-nsel. Axir fell-awen. Axir, lɛafiya, axir. Wah. Nekkini sɛiɣ tamɣart, tamɣart n jidda, meqqret di leɛmer. Hadi boîte, hadi n ṭṭbib. Tehlek? Acu tehlek? Mačči d lehlak n ṭṭbib, ça veut dire d ddunub i ten-ixẓer Rebbi akk. Fehmeɣ-k. Bɣiɣ ad ẓreɣ, est-ce que ttilin di Remḍan neɣ ur ttilin ara di Remḍan? Nefhem-d asteqsi, nefhem-d asteqsi. Nefhem-ik. Tanemmirt. Yella usteqsi nniḍen? Ulac, iruḥ Ḥmed. Tanemmirt-ik a Ḥmed. Ad nerr ɣef Ṣaliḥa Ccix. Xas akken d-nniɣ-d ddurt iɛeddan, Ccix, nniɣ-d belli aseggas-ayaki. Nenna-d aseggas-ayaki, nefhem-d asteqsi-is. Nefhem aseggas-agi, nekkni nenna-d tura aseggas-agi, atan tesseqqareḍ, nenna-d ad tesseqqareḍ belli thelkeḍ. Nekkni nenna-d ilaq ad tettu, ad teǧǧ l'amr-agi, ur nhedder ara fell-as. Mačči toujours. Ad teǧǧ tamsalt i lweqt. Ad teǧǧ tamsalt i lweqt, ur nhedder ara fell-as. Ama une année. Nemsefham belli aseggas i yeqqim yesɛa le problème-agi, nenna-d nekkni ad neǧǧ lweqt, ur nhedder ara ɣef lmewḍuɛ-agi yakk du tout. Yezmer ad yili ḥaǧa psychique, psychologiquement, ẓriɣ ɣef ad d-qqareɣ akkagi nekkini, aṭas n temsal i yellan akka, peut-être ttemcabi ar tigagi, ma teǧǧeḍ yiwen psychologiquement, nefsiyen, ad yertaḥ, ad yuɣal kada, xlaṣ, mais ma twaliḍ yiwen ga ilaq ass-nni, ilaq kada, toujours, eh ben, ad yeqqim yehlek. Je sais ce que je dis, psychologiquement, il faut laisser le problème-agi quelques mois, balak, ncallah, ad yili ddwa, ncallah. Nniɣ-ak a Ccix, aseqsi-nni ɣef taẓult. Taẓult ur yettawḍen ara ar ujaxux, ar dagi, ar ujaxux, ur d-ittṣubbun ara deg wallen kan, ulac fell-as, maɛlic. Ɛelǧiya Ccix tekka-d iseqsiyen ɣef qiyam lleyl, ttarawiḥ a Ccix, nekk win i iferṭen di tẓallit-is, neɣ ur yessaweḍ ara i wakken ad tent-yeɣrem a Ccix, tenna-k, ma ixeddem qiyam lleyl a Ccix, ma yezmer ad tent-id-yeɣrem s qiyam lleyl, ma fehmeɣ aseqsi. Aṭas axaṭer-nni cudden gar-asen, wa ikeččem deg useqsi-agi, aseqsi-nni akk icudden. Amezwaru, tenna-d ɣef qiyam lleyl, tebɣa ad d-tini belli Lqur'an Lkarim, yeɛni teqqar Lqur'an Lkarim deg umkan, yeɛni, n tẓallit. Yeɛni, qbel kan a Ccix, ad tfehmeḍ lweqt n qiyam lleyl. Anwa lweqt? Xaṭer tenna-k Ɛelǧiya, bedduɣ-d si ttnaṣfa n yiḍ armi d lawan n lefjer. Tamezwarut, ad nwali acu-t lleyl. Lleyl, tura ad nwali lleyl, iḍ, acu-t. Non, non, iḍ acu-t. Iḍ, mi d-yeɣli, yeɛni, ṭṭlam, win d iḍ. Iḍ di ddin, donc, bac ad nefhem acu-t qiyam lleyl, ad nbedd ad neẓẓal iḍ. Iḍ mi d-yeɣli ṭṭlam, d wina i d iḍ. Ay melmi, après cwiya lmeɣreb, d wina i d iḍ. 8 ɣir rebɛa dak. Swaswa. 8 ɣir rebɛa. D winna ad nawal. Ɣef annect-agi, nekkni ttarawiḥ d qiyam lleyl. U ttarawiḥ ass-a nettẓalla juste après l'Icha, 9, 9, 9:30. Ad tt-nekfu 9, 10:30, ssaɛa. Wagi d qiyam lleyl. Ssaɛa-agi si 9:30 arami d 10:30, wagi qiyam lleyl. Ttarawiḥ-agi neẓẓal d qiyam lleyl. Donc, taẓallit, tettẓallaḍ deg yiḍ. Non, winna ḥaǧa nniḍen. Winna weḥd-s ad nawal. Winna xaṭer ur ikeččem ara mu qiyam lleyl, ikeččem iḍ, yeɛni igerrzen. Iḍ, yeɛni, i iḥemmel Rebbi. Iḍ i yesɛan cwiya n lxuṣuṣ nniḍen. Yesɛa, imeyyez-it Rebbi. Imeyyez-it. Ama d Laylat Lqadr di Remḍan. Imeyyez-it. Di Remḍan akk, lakin iḍ-nni n Lqadr, n Laylat Lqadr weḥd-s. Kif kif. Iḍ yesɛa tazwara, talemmast, u taggara. Taggara-ines-agi tesɛa azal a Rebbi. Winna mu neqqar nekkni الثلث الأخير من الليل. الثلث الأخير-agi din i yella lefjer. Donc, d winna, ama d-nini, winna yebdun ad yeẓẓal si 2:30 alamma d 3:30. D wagi i d الثلث الأخير. Aseqsi-ines mačči ar الثلث الأخير على كل حال, walakin maɛlic, zzyada n lmeɛna yelha. Fa tenna-d xeddmeɣ qiyam lleyl di Lqur'an, qqareɣ Lqur'an. Lḥaǧa yelhan, axaṭer ccehr n Lqur'an, ccehr n Lqur'an, d aggur n Lqur'an Karim. Lameɛna ad tbeddeḍ, ad tẓalleḍ, wagi yesɛa zzyada, f ayɣer? Xaṭer déjà ma tbeddeḍ Lqur'an ad d-teɣreḍ. Ṣafi ad d-teqqareḍ déjà Lqur'an, u aql-ik tbeddeḍ. Ça veut dire, melmi Lqur'an-agi yesɛa mliḥ azal, ma teɣreḍ, ma tbeddeḍ. Mačči ma teqqimeḍ, neɣ ma tkesleḍ akkagi, winna maɛlic. Yelha, yakk d lḥasana, lameɛna win ibedden, ay yeqqar awal Rebbi u ibedd. Yeɛni di tẓallit, hedra ibedd, u yeqqar awal Rebbi subḥanahu. Wagi mačči kif kif. Mačči kif kif, mi ay yeqqaren awal Rebbi subḥanahu, netta yeqqim, yeɛni, wakken ad iɣer aṭas n wawal Rebbi. Wagi yesɛa leɛtab kter n wagi. Wa yesɛa leɛtab. Walakin lqari ula atan ad ibedd, arma yezmer ad ibedd. Ad ibedd, ad iẓẓal ayen i yezmer. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Yiwwas yiwet, je crois, tmeṭṭut من نساء الرسول صلى الله عليه وسلم, ma yella ur tettuɣ ara, tettẓall aṭas armi txeddem yiwen lxiḍ. Texdem yiwen lxiḍ, tettaṭṭaf ar ɣur-s akkagi. S ufus-is, ma teɛyu, ad teẓẓal deg yiḍ, dɣa yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, acu akkagi wagi? Yenna-yas win ixedmen wagi, yeɣleḍ. Yenna-yas ilaq ad tekkseḍ lxiḍ-agi, ad teẓẓalleḍ kan ayen i tzemreḍ. Ayen ur tezmireḍ ara, ad teqqimeḍ. Xaṭer tagi mačči d lfariḍa d'abord, d ssunna, d nnafila. Donc, ayen i txeddem akkagi yelha, ad taɣeḍ Lqur'an Lkarim, walakin ad teẓẓalleḍ s wawal n Rebbi subḥanahu, yesɛa zzyada n lḥasana. Ma yella ad s-yettkompensi, yeɛni, qiyam lleyl, Rebbi ad ikemmel s-yes lfara'iḍ, taɛwiḍ, naɛam, wagi amr waḍiḥ, lameɛna Rebbi subḥanahu yenna-yak, ما اقترب العبد مني أفضل مما افترضته عليه. Ḥaǧa i iḥemmel Rebbi d lfara'iḍ. Lfara'iḍ. D win ay yettqerrib aṭas, aṭas ar Rebbi subḥanahu. Lameɛna, est-ce que yettkompensi, yettkompensi. Yella lḥadit i d-iqqaren belli yawm lqiyama, Rebbi nnawafil-agi akk i yettẓalla lɛebd, ad ikemmel s yis-sen lfara'iḍ. D'ailleurs, aṭas win ur yeẓẓullen ara, terna-d awal ɣef tin ur yeẓẓullen ara zik. Aṭas n lɛulama, aṭas, mačči yiwen, mačči sin, i d-iftan belli tzemreḍ ad teẓẓalleḍ aṭas n nnawafil, i wakken Rebbi ad, yeɛni ad ikompensi, ad yerr ayen ur teẓẓulleḍ ara asmi telliḍ mecṭuḥeḍ. Aṭas, yeɛni, d-innan akkagi. Llan kra k-innan ad teqḍiḍ, ilaq ad tɣermeḍ, axaṭer tinna tesɛa rebɛa rrekɛat, yiwet tesɛa tlata, mačči kif kif. Taẓallit n lferḍ akked taẓallit n nnafila. Nnafila lḥut snat snat. Mi lferḍ Rebbi yettalas-ak rebɛa n ṭṭhur, rebɛa n lɛaṣer, tlata n lmeɣreb, rebɛa n lɛica. Ama nnafila snat snat. Nnan-ak ilaq ayen i k-yettalas Rebbi ad t-tɣermeḍ. Wagi d ṛṛay. D ṛṛay n lɛulama imeqqranen, Imam Malik, Abu Ḥanifa, Ccafiɛi, Imam Aḥmed. Lameɛna llan aṭas i d-yennan lɛulama belli yezmer amdan ad yeẓẓal nnawafil, yawm lqiyama Rebbi subḥanahu ad ikumpansi s-yes, donc ayen i txeddem iṣeḥḥa, aṭas lɛulama iṣeḥḥa. Ma win i d-iwwin nniya wakken ad iɣrem, yebda, ilaq ad iɣrem ayen i s-yettalas Rebbi subḥanahu. Nruḥ ɣer useqsi n Ḥmed a ccix, inek ɣef jida-s, inek meqqer di leɛmer, tehlek, ccix. Inek tehlek, mačči lehlak n ṭṭbib, inek ma ttilin di Remḍan, xaṭi. Yebɣa ad d-yini ɣef ccɛwada, ɣef ccayaṭin, ɣef ccwaṭen, akk. Yebɣa ad d-yini est-ce que ugad-agi, lumuṛ-agi ttilin di lweqt, yeɛni, n Remḍan neɣ ala? Lḥadit-nni d-ɣriɣ mi d-bdiɣ awal, acu d-nniɣ? Nniɣ-d belli وإذا، يعني، كان أول يوم من رمضان فتحت أبواب الجنان وفتحت أبواب السماء وغلقت أبواب النيران. Rebbi subḥanahu ad d-ifteḥ tiwwura n lxir, tiwwura n lǧennet, tiwwura n yigenni, ad d-ifteḥ, u ad iɣleq tiwwura n ccer, min bayn tiwwura n ccer, ccayaṭin. Nniɣ-d ad tent-iɣleq Rebbi subḥanahu, ad iɣleq ccayaṭin-nni imeqqraḥen, ad ten-icudd. Naɛam, ad ten-icudd, صفدت مردة الشياطين. Aṭas i d-yennan lmarada d ccayaṭin-nni imeqqraḥanen i ixeddmen tiberkanin, i yettpussin amdan arma yenɣa iman-is, arma yexdem taberkant, arma yefreq akked gma-s, arma yebra akked tmeṭṭut-is, inek imeqqraḥen-nni, arma ugad, yeɛni, acu va d-ini, ɛla asas lwaswas, lwaswasat timecṭaḥin akka tettafeḍ. Waswas imecṭaḥ akkagi ad ttilint. Ad ttilint ama di Remḍan, ama mačči di Remḍan. Lwaswas lxennas-agi ad yeqqim daymen, walakin mačči d lḥaǧa yeṭṭurun. D ay yellan. Ma yella jida-s, ncallah, wagi cwiya s wawal n Rebbi, cwiya tehḍeḍ akk uskada, ad iɛeddi. Ttɛeddi, d yiwen ilaq ara s-yini d ayen ur iḥellun ara, d ayen iḥellun, ncallah. Ncallah, ccix. Ad Rebbi yecfu akk imuḍan-nneɣ. Ncallah, amin. Tanemmirt-ik a ccix, tanemmirt mi d-telliḍ yid-neɣ, mi d-terreḍ ɣef iseqsiyen imsefliden-nneɣ, tanemmirt i wid yeqqimen yid-neɣ. Ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lfaṭur-nwen.